suaihiam laatowmei tuang, khat khat ta zianmei tuang, saengthau deithau khang bumaengh khou hakchang khou raenglouna bammei khang ta thuanc ku e. Kumna mi kummei tuang mung gay kamei ganv khou suanmei khang ni kaganv tiilouna khat khat tuang idea share chu cham khang kaw towlou pumei khang tini thuanc ku thena kum sa towlou ni e. Kaganvna tatna bam the, kum tina ai sa nimei luan tei katinamei lungning khou kakhanna bammei tei ai kumna sa kei rap ni the. Ravguangc ruina maansei ti hei kaluluina damclou e twmei hei Bible khou hylouna bammei tei, nzianmei pastor nunc guay, leader nunc guay ruina aniu khou katupna raclouna thayna bammei the. Kumna Ravguangc luluina damclou e twmei hei, mei tuang philosophy tei zauc gut pui ganv khou kathuk peyna nai. Ravguangc luluina damclou e twmei ha. Kumna Ravguangc luluina damclou kanmei twn ta mathang mathang research sw gut pui ganv khou, maansei khou hei charyn pui ngamv Ravguangc rui tiilou thi ke twmei tei phu pat e. Charyn pui ngamv, kum tina Khrista tuang hiangryan nganv kutang khang aniu khang provision tii the twna sa dat di Ephesian khou. Mi hei Ravguangc luluina damclou e twmei tang kaluai kei dat tuang the. Ravguangc luluina damclou kanmei maansei nunc hei kakhou charyn pui ngamv nai e. Mi ngamv tei realize sw laki Khrista hiangryan nganv kutang khang maansei hei gaymei khou, sa ngammei khou, swan ngammei khou, taanc pat ngammei khou, chuzaenghmei khou, chwncham latchammei phungc guangmei khou, Khrista hiangryan kutang khang nganvna provision tii the twmei hei Bible lat the. Kummei chu tiki mbaanv khou bammei maansei aniu guay hei mi tuang promise, mi tuang provision tei laatow ngam makna bammei hei kum tina cho twmei hei aniu thanlana phu bam khang nai the. Sei hei mi rammei kandih khou daic thau rey maimei guay thu, mi kummei tini ariuna kaniw saengthau daic thaumei khou, ningting khou, kaniw tuang technology khou, tabui tabui khou kaniw hei saengthau daic thauna, sendai sinmei khou ni, tiipanmei khou ni, khaloumei khou ni ngam reng rengna taanna bammei peyna nai the. Kummei ki kadai swna, aniu Ruangmei, Zeliangrongmei guay hei mi tuang provision tei realize sw makna, maansei khat khou hei charynpui tuang ngamv nai the. Kazaeng thu aniu ti hei Ravguangc luluina damclou tuang de twna samei ta realize sw ngam mak tuang aniu ha. Asei nganvna mi charynpui ngamv, mi tuang potential aniu hei realize sw ngam makna tei sei nganv hei aniu lungc bam tuang the aniu zat ha. Kumna mi hei system thinking lens khou zauclou o twna ai talaloupui bam khou kum sa bam tuang e. System thinking tw bam hei ramei hamh mak ge. Ravguangc ruina mi mbaanv damcloupui ganv khou, aniu ta damcloupui ganv khou katuang system makhat bangc khou damclou e na aniu ta. Thei gay khang, analogy khang sapui ganv khou sei aniu gari thau bammei guay ha. Gari kasiamhmei guay ruina thauloumei gear naimei gari guay ha. Clutch tei kapan kei lana gear hei kalai khang. Brake tei ni thei gari kham khang. Kumlana accelerator tei ni thei gari pakran khang tan samei ha. Gari kasiamhmei nunc guay ruina mi kumna thau khang the ni kasiamh patlou tuang the katuang system ta. Kumna gari thaumei guay ruina kham ni thei brake ni khang the. Aniu ruina, ai thu brake ni bam mak sini, accelerator ta ni na bam tei gari ding na, twna agi heina agi bam tina ding zat ni tuam the. Brake ni nimei na ti rui gari khang di. Kazaeng thu gari kasiamhmei guay rui kasiamh patmei ha, brake ni pwkhou gari ding khang kasiamhlou tang tuang thina si. Meic kumna ramna, asei aniu society swna lungcna, maansei swna lungcna bammei nunc ti hei Ravguangc ruina, nangniw khat le khat kakhou, aniu tuang speaker ruina kala tu sa kan e, khat khat ta katiu kari o, sa chui o, kummei tei gay the. Ravguangc tuang system di the ta. Deny sw bam na tina, justify sw bam na tina, ram khat si nguan dan tuam the. Khat khat ta sa chui thay mak khe la, khat khat ta sa thuan thay mak khe la, mei society tei tu kumna kasi ra khwan na di de. Gari kham ni tei brake ni khang na di. Aniu rana kamuang heina justify sw bam tei nu zan tuam e. Kazaeng thu Ravguangc rui damcloumei ganv khou, sa chui, khat khat ta sa chui kari thay tei mi tuang zat ti tei dai thau pun the. twmei hei Ravguangc rui damclou tang thena ci. Mei ti hei ai ruina system thinking lens swna sa bammei e. Ai rui sa tei ni, nang rui sa tei ni, sa ti mak ni. Ravguangc tuang system khou kum rap khang di the twna damcloumei puat tei aniu ning ningna khou han bam tina sa bam de nu zat ta ni tuang hamh khe twmei tei aniu than chik chana thay khang kage nai tu tuang the ai sa thanlou nimei ha. Another example khang asei hei ganv khat ta thuanc ku the twna sa tina neihla bammei ha. Ai rui neihla ni twna neihla tina da twna sa bam tina nu tuang hamhmei ta. Ravguangc rui damclou rap, maansei tuang society kumna lung khang damclou rapmei ganv khou tei Ravguangc ruina thuanc ku e thei neihla khang twmei tei katuang system khou damclou tang tina di thena ci. Rav khou thuanc ku rap khou neihla rap tuang dina ci. Kumna di thu khat khat ta thuanc ku kariu o pla. Mei twn tei thuanc ku mak si nu di ta, neihla bam kan de twna aniu rana ning, aniu ning ning swna justify sw mak ta nu zat ni tuang. Hei zaeng ruina aniu rui chak nimei hei, zauc nimei ha, system thinking lens khou zauc khou tu ta. Oja Dingguang rui sana ramei ti, oja Sangaymei rui sana, ganv khat rui sana twmei ti hamh makmei. Ravguangc rui damcloumei hei katuang system khou kumna damclou tuang chu twmei ta. Sei brake ni twna gari ding bammei ha, brake le kanei wheel kak khou mpeyna processes naina, system naina. Mei tei khat pat dat, khat pat dat, khat connect sw dat khou tei brake oil lou dat, brake oil khou tei ruina pipe pat dat, pipe pat datmei tei ruina khou hei pana, wheel khou tei pana ni rap ra khou thing nu khou. Mei tuang system tei maansei lungmei ganv khou ni Ravguangc ruina aniu kakhou mei kumna lung khang twmei hei katuang system hei mpeyna kupna damclou the muna. Aniu thou ha, mei tuang system tei phu pat khang the. Phu pat mak san, aniu tuang society dai thau tuangmei. Kumtina mei tei phu khang twmei hei ai rui tamhmei the. Kumtina kala dou, aniu tuang leader khat ruina sa kan e, rav kalumlou khang sa khou tei, good human being. Kau liangmei khou, rey liangmei khou, aniu guay ruina tam nimei hei, ravchaptatmei akhatni meic gaymei kasiam pat khang. Mei the aniu rui tam nimei. Hamh mak ge tu thei, asei history khou, taloulou khou ai mi hei rav bam tuang the. Germany khou, Hitler ruina, maansei Jews mei nunc ta lakh riak charuk swluai kanmei tei. Maansei syan tu nai, ningting tu nai, ngam nai liki meic gay ti mak nai. Asei Cambodia khou, Pol Pot ruina maansei lakh tamruh. Pol Pot rui swmei tu kazat ti cham ta sw tuang. Kazat ti cham ta. Maansei lakh tamruh swluailou na. Kumtina, syan tu nai, ningting tu nai, ngam tu nai ki meic gay mak tuang si. Asei aniu tuang kandih khou, aniu tuang nam khou, lat tigay bammei guay ha, swluai swtiatmei nai bammei ha, lat cham chwn cham mana bam bammei ha, ramh khat zi hamh mak ge. Kadai thu, aniu cham khou, meic gay makmei gay khou rui the. Ravchaptat makmei gay khou rui the. Kakhang khang na ning, gay khang twmei kaphianmei khat si ma. Tu khou ti rua, aniu cham, aniu ta tina swluai bam gay tuang the. Aniu zat ti ha. Aniu cham, aniu ta sw kasi bam tuang the. Chwn cham makna bam bammei guay hei aniu rui phay pat tuang rana the. Mi kumna, meic pang khou tei, syan nailou kuan, ningting nailou kuan, ngam nailou kuan ni ti tha, meic nunc ti meic silou rap khou dangerous sw chuina. Ai khou meic pangmei, syan makmei, ngam makmei thu meic si bam sini, khat ta ai khwan zei ngam mak ge. Kummei ki ngam naimei, ningting naimei, syan naimei rui meic si thau pa ganv khou tu, zat ta sw kamut kameilou nuhna. Hei zaeng ruina aniu rui kakhan nimei hei, reyliangmei khou, Matthew 6:33 khou hi bammei ti hei zaeng rui the. Reyliangmei khou Ravguangc guangcdic khatni chumhmei ta phu tu bammei khou, Ravguangc guangcdic khatni chumhmei khou meic gaymei kasiam patmei ti the, ta tuang hi ci. Meic gay mak rap pa khou aniu kandih hei suan tulou ngam kandi. Aniu khat le khat ta swluai sw tiat kang phay palou ngam kandi. Nam guay hei case naina swluai sw tiatna kumna lai bam kani di. Meic gaymei kasiam pat mak san aniu kandih khou. Tap tammei thu meic gaymei kasiam pat di. Kazaeng ruina meic gaymei kasiam patmei twmei ha, kala tu Ravguangc tuang system tuang khou tei zauc pui ganv khou, aniu ning ningna sana, ai, meic gaymei kasiam pat ni beramei, kakhang kakhang ningmei ni kasiam pat padi bam khou tu, syan nai ningting nai luai the tw bam tina luai dat mak khe, tw tuang ai rui salou nimei. Meic gay mak rap, mi zat ti tei khat chin chuzaeng tu hamh e, mi zat ti tei dai thau tuangmei. Mi hei Ravguangc tuang system di hina. Gari kham ni thei brake ni khang. Nang kandih chuzaengna dai thau ni tw thei meic gaymei kasiam pang de niw na guay. Meic kumna kasiam nimei ha, chumna na, aniu kasiamh tina nuh mak khe. Asei hei aniu nac nunc guay ha, puipu daeng khou bammei, zipmei ganv le, school tatmei ganv le, palup talimei le, kaguayna aniu hei 24 hours khou tei alau nunc kaganv hei tukumna piu buana zauc pui ganv khou, maximum hours hei alau nunc guay hei zipmei le school khou the. Kaniw rui kaganv alau nunc guay ruina kaganv piu gay liangmei ha. Kummei chu tiki, asei Tamenglong khou bammei, Zeliangrongmei guay, Ruangmei nunc, IAS direct tha padat ngam makmei hei tingkum tamru tangc pat the. Tukumhmei zaeng khou rui, asei hei aniu kandih khou lungc gayna bammei billionaire cha pat mak khe, aniu ha. Kum tina, aniu ti hei zaat baihmei le twna bai tap tamna damclouna ni, aniu nac guay ti ha. Meic kumcna kasiamh pat bang bammei ha, aniu nac nunc ta ram kasiamh tei katuang khat khou tu suai tina the twmei hei aniu rana admit sw ro khou tu tuang thi si. Hei zaeng khou ruina, asei Tazei Public School kasiamh pat bammei ha, some kind of reformation thu aniu laa pat mak nuh mak khe. Aniu nac nunc guay ti hei kasiamh pat khou tu thei tu tuang the. Mi hei RBCC tuang just another school kasiamh pat lana, ramh khat income khang ramh khang swmei puat hamh mak ge mi ha. Kumna mi khou tabui zaeng khou cho tiki atuang duimei panty tuang experience khou, ai development khou taanv taanvmei hei tingkum chuina panguh dawai thu tang the. Kumna mi hei Manipur khou, district kathuih khou, zat kathuih khou taanv tat the, North East khou, state kaguayna khou taanvna bam e, engagement hei national level khou ni sw bam the, kumna seidaw hei international level khou ni engagement hei sw bam the. Kazaeng thu aniu kandih khou pat bammei issue hei regional level khou, national level, international level khou tei sw ti mak ge tha, kaganv ri nimei tuang mpeyna nai tuang. Kum tina theikum tei ai Geneva khou gut e. Gutna, Germany khou ni kei e. Germany khou hei German government ta ariu e. Khou ruina European Union ta, kaniw tuang think tank ta ariu e, kaniw tuang political leader ta ariu e. Khou ruina, kaniw tuang development wing ta ariuna pari rai. Sailan gu carbon market tuang kamei ha. Aniu khou thu syan tina tiguang rap tu tha. Compromise swna ram guayna ho, ho, ho thau ramna, zat ta zuanc tulou nuhmei, ram ta zuanc tulou nuhmei taanv za rui na sw thau rap rap tuang che ni. Lan gu wildlife sanctuary kamei, khouringh ta makuay khou ni maansei lungc khou na, luan, luan, luanna syan tu rap e ta, ram ni dui ni ram guayna compromise sw tu, sw tu, sw tu thau rap tuang ni ha. Kum tina mei lam hei engage swna ra bam tuang e. Ra ta bammei ganv khou hei, kakhan pi ganv khou, meic rammei Europe khou sw bammei, America khou sw bammei, Japan khou, China khou sw bammei, tatang, tatangna kaniw le twna mi kumna development lam khou pari rana engage swna sw pi ganv khou hei ram bai khat si hamh. Maansei kasiamhmei hamhmei tei paymei twmei twn tei, kumna landing swlou rap, landing swlou rap. Maansei kasiamhmei hamhmei timei paymei. Ndi tu kala dou ai sa thau rey kamei khou tei, recollect sw kei dat pi ganv khou, maansei twmei ha Ravguangc lwnluina damclou tuang ding e ni. Mei twn thei, mei maansei khou ai chinpui ngam nai ding e ni. Ravguangc tuang hengrian nganv tang khang kamei rui provision tiilou ding e ni twmei tei ni kumna makum pi ganv khou maansei kasiamhmei hei kasiamh mak nuhmei. Kumna maansei kasiamhmei twmei ha school khou the kadai. School hei business sw nuhmei. Maansei kasiamh ni de twna. Mei kung ni tu tukumna kasiamh nina. Mi hei tazeina hamh mak khe. School nai bammei kathuih guang kariu la twna kalingmei khou, aniu brainstorm sw khang kage nai. School guay guang kariu lana, na nunc di tukum kasiamh pat khou thu, sei khou rui thauna tingkum kanei lungc khou UPSC exam thaduak thaduak punu khang aniu tabui thiak sw khou na, billionaire tingkum aru lungc khou si sa pat khou tu tei tabui ram kasiamh kasiamh khou na twmei ta, kala dou system thinking lens khou tei zauna maansei kasiamh tei tei nu ni tuang. Ara arana atuang school gay de, mi tuang school gay de tu tei nu dan tam the. Asei hei indicator pang nai. Aniu Tamenglongmei le Noneymei na guay hei, meic rammei district bai thu school ku ta dut dutmei ra rana the aniu. Kummei ki, meic rammei districtmei na guay Noney kanei Tamenglong district khou school gay ding e twna laizuanna guang kumei nai bo. Guang kumei hei sai ti tu tazeina hamh mak khe. Tamenglong kanei Noney district khou bammei school kaguayna guang kariu khou aniu kaphian khou, aniu school hei tukummei tei gay khou tu. India khou 1.4 billion population naina, school gay rap tei thei guang kani di, maansei khat si kan mak ge. Kumna tu national level khou, international level khou attract sw nuhmei tuang gay kanmei maansei kasiam pat ngammei school kum khou na, kaphian khou tw ni tuang the aniu. Mei tuang positive swmei tuang perspective tei aniu na kasiammei school guay hei nai khang kage nai. Mere business khou ruina hian kulana aniu sw lam mak ge thei nuh ni tuang the. Aniu kandih khou a, asei hei aniu nac nunc guay hei IAS khou thaduak thaduak pa bam tei tu, aniu khou nai bammei school guay hei ramh khat tu sw bam tina hei, how pat tu. Tingkum tamru tangna khat si thap pat ta thaymei tei tu something wrong twna samei ha, system thinking lens khou rui zauc khou tu tu. Dimguang rui sana twmei ha makmei. Ruangmei na guay, kakandih khou high school ku thaumei na guay hei tingkum tamru IAS tha bam si khat si thap pat thaymei thei tei something wrong with our education system twmei tei aniu admit sw khou tu. Kazaeng thu, mei tei system thinking lens khou rui zauc khou pla ai samei Dimguang rui sana twmei ha mak. Meic kumna sa hei, aniu nac nunc guay meic gay makna, kakhang kakhangna ning lana, karam karam khou guang la twna, khou hei syan how tu khang, scheme how tu khang, sin sin bam ni hei tui tha. Aniu tuang school nuhmei na kasiammei ti, kasiam patmei twmei guang kariu laka aniu brainstorm sw khang kage nai e tu. Hei zaeng khou ruina, tazei khou sada bammei hei objective chanei tawlouna sada bam tuang the. Tingkum 2019 khou tari kahow tuang the. Objective number 1, rambaihmei khat sinsw mak khou, ravchaptatmei akhatni meic gaymei kasiam pat khang de hei the. Tazei khou taw sw bammei, aniu nac nunc guay rui kasiam, aniu nac nunc guay ta kasiam tu timei thu banthi bannam kumna tu kasiam pang ngam mak khe. Zaeng di kummei ki thu, tazei khou kuloumei nac guay khou tei sakhi kasaek thu phang pan the. Kazaeng thu, tawmei gay khang kasiammei mei twmei ha na khatna worship service sw, luzam swan ngailou tina pan tuangmei, rigorous swmei tuang thiak khou, maansei kala tu, pastor ruina kalum tow kan e. Humble will inherit the earth. Lungniammei rui kandih siniang di. Aniu pang khou lungniammei azu nai tha. Ram khou sihaumei pri tei, version kaneimei ai sw dat tuang. Ram Lungzuanmei le Tamenglongmei sihaumei pri tei ni. Ram Tamenglongmei rui si hei, si hei tuang. Ram Lungzuanmei rui ngana si e, si e tu pak dat thay mana dungeng ruat rumei. Ai tei ruina version khat the. Kaneimei version ruina, mei nei khou tu ram Lungzuanmei ngang mak tuang. Ram Tamenglongmei rana hara ha bam tuang si ta. Si hei, si hei twna lat khou tu zaeng rih rina ha bammei ki, kana khat ta tiki si kui tei katan kasaina kangang kangang twna pak pare sa tuang. Kakum tina, aniu ha, lat tu zaeng rih rih di tiki baanv thu, si hei, sw tuang si, baanv thu si hei, tu rap timei thu si tei katan kasai pa rap tuang. Aniu hei lungniammei nunc da. Khat si lungniammei Ruangmei guay. Church tuang meeting khou ni, even RBCC tuang annual assembly khou pastor guay nganvna sa mara ti baanv zay ta rap khut numei. Nammei tuang general meeting khou ni, meeting na numei ra ai ta the. Bau ngat, bau ngat, bau ngat tu thi tu khat si phang dan tum thi aniu rui kahawmei ta. Bible ruina humble will inherit the earth tu tuang dina. Sai ni aniu tuang politician nunc pang khou zauc ba ganv khou Pou Peter pu ta kasaek ruina rana bammei han. Kamei hei kalung thu kum niamna. Kasaek thu, nkhari phu dai phu ta sini, oh, maansei thu kum suanmei nai tin the, oh, kum tin the twna, kum lungniammei thu nai twna ra bammei. Ravguangc tuang system thinking lens khou zauc tei lungniammei ta kandih sin. Humble will inherit the earth. Sai hei tu zuangmei nunc guay hei aniu khang sw niam tap tap de. Tipaimukh dam hei thing khang samei hei sai nganv ra thing khang sw tan tan bam de a. Aniu hei ti tu thing khang tu thaumei ta, numei sa ti, takhai khou tuang ni ramei ti thek ti thek ba. Kabah mak khe tu thau nunc ra tu aniu tu. Humble. Kum ti tu na guay khou hei humble swmei tuang tei chap chana bang bangna swlou ni ti tu humble swmei pari tei takummei ram ra school khou tei ra nina tan samei ha. Chap chana design swlouna ra khou timei tei nuh tuang. Lungning thanmei, lwmnumei. Tawhei lwmnumei lam khou sa ti thei, meic rammei, kandih khou, Ta pi ganv khou ATM tuang booth ta, meic nammei kandih ta khou ATM khou ta tei syan nai tan, cash phang tan tan. Tiki aniu kandih khou ATM khou para syan mai, khat khou ta dat syan mak da. Machine rui tu hamh mak ding e syan mak bammei ta. Mi tuang ATM booth khou cash lou khang sinna loumei nunc guay tei khat si lwm nuh mak ti mak nai. Asei zauc India khou aeroplane Indigo hei cancel swna tabui sina chaos chin bam da san the. Sei Imphal khou ruina, Tamenglong khou rui Imphal ta nimei ha, timing ta 6:30 hilou puni, 5 hilou puni, 5:30 hilou puni, guang e tui ta kaganv cha ramna tan tuangmei aniu tuang Sumo guay ta. Khat si lwm nuh mak tu. Kaganv khou ni lwm nuh mak, syandui khou ni lwm nuh mak, ramh khat taanv interest khou ni lwm nuh mak. Ana pui ti hei khou ruina Delhi tang pa kata khat si nam swlou tu hamei twna ni thow tang ha lwm nuh mak. Society ha lwm nuh makmei ram si hei charin pui ram si. Kimei rammei kandih khou ta ba ganv khou, siluana Europe kum ta ba ganv country padeih pungu ai ruanna ta re, ruanna ta ba ganv khou peyna mei rammei nunc ai. Train ha, bu thum khang ai ticket kalou tei, hapta khat khang ticket kalou tei nuh the. Khoutei conductor ni ma, mak kai. Ticket nang sw dai kak dai cho mei. Kara karana train khou kapit khou rap. Tuang kum tarap, kai tarap, tarap. Kum ngai nung de khou. Rap khou, aniu Tamenglongmei nunc kanei kan thum, Geneva khou ariu rap khou, kaganv sek thu ticket kang mana tarap tuang ha. Mei check swloumei ma rau khou. Ni. Aniu thu ningting thau puni katuang da aniu thu. Oi, bana cho nang ticket kak chang si si bammei hei tu thau puni aniu thu ni. Conductor bam mak ki ni, rayna tan mak ki ni nang thu ni, ram khat thaymei khe twna ticket kak chang chip chip bammei ni twna aniu thu phut dai phulouna aniu thu ningting hak thau puni katuang da. Meic kai thu ticket kak khang talou tei kak rap. Tu timei thu. Public transport tei khat si suai zat mak ki na. Timing tini 10 khou ta 10 khou guang puni. Kumna twna kara karana kumna responsibility lana ticket kana kum tat rap khou. Public transport system ta thui tik. Sei Manipur khou kum tha. Mata khat Manipur government tuang bus pak tha rau tau thei dut dak san. Lwm nuh makmei maansei ram si ha mei bam khou tei sarin pei ram lungsi the. Maansei hei lwm nuh rap pui ganv khou mei lwm nuhmei maansei ruina padikmei kandih tei sarin pei ram lung gay ci. Dei thaumei kamei guay hei lwm nuhmei thu kau tap tap khou tuang de. Sei hei Finland hei. Finland twna kau bammei country hei kandih khou neihla liangmei happiest country in the world eight consecutive times. Sei kum 2025 ra. Kum tina karammei ngau tei, arammei chiluan nam thum tuang ngau hei peyna gay. Ngau gay, karammei dui gay, chaeng pumhmei khat si kasi ta zan mak khe. MLA nunc guay hei aniu normal mei kachu kum tuang de kaniw ha. Very humble, open. Netherlands khou hei Prime Minister cycle thauna ta bam tuang ni mak khe. Aniu khou thu kum the. Prime Minister ta thu ra bai tuang ni kachu daw dam. DC sw ding the, lat sa daw mak thau rap puni ha. Doctor bam sini senior sw thau ding the, lat sa daw dam mak khe. Ego ram kau tei kaumei na kau tingpuk daeng thu tat ngam ra bu khou ni lat kachu daw da gay tuang the aniu kandih khou tu. Marammei kandih khou, makai Germanmei politician ta ariu khang ai gu ra bu ganv khou. Kamei voting sw khang naina ai mata khatna ta ni e. Twna tat ngan la twna, kapaumei khat khou thou pat dat la twna ai bam di hei. Sana bam di sa twna, okay, mata khatna khwan o, pat dat bam di vote swlouna. Pat dat lana, khou chowki kumna phayna lou la ki, kum phay tamna kaneimei dungc nei cham chamna, aniu kai gay khou try kumna politician ta ai Germany khou kaina pri ra bam nung dim kha. European tuang parliament khou bammei politician ruina katuang PA ta thou kei lana, ata kum kaina duangna ngana pri ra, suan kei tanglou dat. Ci makai tu. Pari ra gaymei na hamh e, humble ni swna makai. Kumtina Finland ha, karammei citizen guay ta, tau ranking sw bammei group tei ruina tatna than pi ganv khou. I'm happy, I'm happy, I'm happy. ATM is good, cash is there, syan nai de, ta pi ganv khou, oh, our road is so good, huh? No problem. Oh, aniu tuang dui than de, oh, no problem. Electricity tu, 24 hours electricity is there, no problem. Happy, I'm happy. No, no, mei politician guay tu, oh, they are so transparent and accountable, no problem, I'm happy. Thanmei kathuic khou ta happy, happy, oh, good, happy, happy. Happiest country in the world. Mei kummei ti hei Kingdom of God sa tuang the. Ravguangc guangcdic kasiam o twmei khou kum khou tu tuang thena aniu kandih khou. Aniu Tamenglong khou tu kum tha. Seiluan chengna khou tu tina gaymei kati ni, Sengdung khou rui gangmei hei phau khou tu ni. Electric kum bo. Ai, no mai. Nramei politician guay tu kum dai. Ai, numei. DC kum bo. Ai, numei twmei sin. Neihla dai. Neihla zat mak khe ni. Kum tina, meic baihmei rui hamh mak khe, Finlandmei rui hamh mak khe a. Lungcna bammei aniu rui. Aniu rui thena, aniu kandih kasiam pat bammei. Aniu kandih kasiam pat bammei thiak kai, aniu rui di thena. Hei zaeng ruina, taw ta zei khou tamna bammei objective number 1 hei, ravchaptatmei, meic gaymei kasiam. Akhat da ruina, seiluanna European tour tawmei khou lattowmei hei. Ravchaptatmei kanei, meic gaymei ta tui zaeng khou ruina tam bam tuang. Europe khou hei almost 80% church bang kan the, zianmei guay. Ravkai ku taanv thi taw. America khou ni church bang ngam ka the. Ni rui America ravchaptatreymei, ravchaptatreymei, America, America bammei kini, Americamei guay ni nuh mak ge taw. Church dang dang swlou la twna, gaanv ching khat, ching khat, ching nei dungc bammei church tu, gaanv ruh panguh dau na guangna ravkai ku zinza bam gay tuang the taw a. Canada, the same case. Ai taloupui bam kathuina khou. Ravkai ku si dau mak khi meic rammei guay. Kum tina, meic rammei hei karamhmei na ravchaptat lana meic gay khang twmei ta. Kaniw tuang mission khou ni meic rammei ni fail swna. Kaniw tuang mission hei, meic rammei kandih thu, Ruangmei kandih thu, evangelist thak lana ravchap tisw khang twmei khou tei khou tu sw the, kumlou tina aniu ni ravchaptat the. It's okay, mei khou tu sw ni ta the. Aniu khou ni meic rammei bam thu ta lana evangelize ni sw pi tei. Kummei ki, aniu khou miserably fail sw bammei ha. Aniu nac nunc ta ravchaptat laki meic tigay nina, meic gaymei tisw ni nai, twmei twn tu tu fail sw tuang. Kummei tu tha, ai rui sei warning sw bammei thu. Nang taw nang nac guay ni, Americamei kanei, Europemei kumna, ravkai ku taanv lamei de. Hei tei ai rui warn swlou nimei. Dui nang thip bi tha, thingpia tu evangelist ta ni taanv ta ta nuh tam the. Sei Americamei le, Europemei evangelism taanv ta ngam mak khe. Kazaeng thu, sei Bread for the World twna kawmei, RNBA ta tingkum tamru dau support sw bammei nunc, sei syan ti ngam mak khe na surrender sw bam. Kazaeng thu kaniw tuang funding ha, tangkhay khat, church rui ti tuang, tangkhay khat, Germanmei government rui ti tuang. Church rui timei syan tei han kei ka thina. Kazaeng thu ravkai kumei ti han kei tina ci. Tentai tii dat mak khe, kaniw offering tii dat mak khe. Asei aniu nac nunc guay ta ravchaptat khang le, meic gay khang kasiamhlou lam mak ge tei. Aniu tuang ravkai hei, Europemei le, Americamei kumna ravkai ku taanv lam e. Aniu nac guay. Ravkai ku taanv ni thei, evangelist, missionary kapaeng tu thau ta ngam tuang mak khe. Sei thau ngam makmei kum tina, ravkai ku padik padikna, rav kalum la twna, evangelism khang, missionary khang tii pat bam tina di. Ravkai ku, ku mara pi nai, thau pat dat ngam tuang the, dui nang thip punina. Hei zaeng khou ruina, ravchaptatmei, aniu nac nunc guay, meic gaymei kasiam pat khang twmei. Top objective sw ni naimei ha. Church tuang ni, school tuang ni, puipu ni. Meic kumna sw ni nai. Kummei tu thei, aniu church hei ravkai ku padik tan tan bam puni. Now and in the years to come. Tau khatni guang damei ganv guay khou, ravkai ku chui tan tan bam puni. Kummei ki thei, sei aniu nac nunc guay hei, zauc ho. Tau zu khou hei, WhatsApp, video, tabui kazuk hei kum sw ta rap pui ganv khou. Mi kandih tuang, meic rammei kandih tuang, tanamei guay tei, chiu, chiuna, aniu nac nunc khou guang bam tuang di the. Puipu ruina kakhanhmei paeng khou. Na guay alam bam tuang the ta. Chinamei ta video call swna kapam sw. South Koreamei ta video call swna kapam sw tuang bam tuang the aniu nac guay ta. Americamei ta zuang, tau e Palestinemei ta duang ni, duang nimei ta kaniw WhatsApp group tabui khou ni ram khat khou rui ni alamna kaniw taw duang mak ge tuang. Kum tina cult twna samei cult. Ravchap tatmei khe sw sw ki tat mak twmei chap ni aniu nac nunc guay chabuan guay mpeyna tat bam the ta bam di tau. Tabui zaeng khou rui, tamei hei kum kummei khou tw rui. Ngum mak ge tuang di tau. Meic kumna, meic kummei tuang technology, information, internet tuang zuk khou lungcna bam bi ganv khou, na guay tabui sw bam mo twna zauc nimei ha. It is not a joke. Seriously, aniu kasiammei tui tha, na ta khat si siam da ngam tuang the. Mei ru khou tei tau hei artificial intelligence guang kualou bam the. Na artificial intelligence tw rina kaniw sw rap pui ganv khou. Sei mobile tuang progress kumna artificial intelligence tuang progress hei ta khou mi kandih khou sarin pui ram kau kau guay bam da san si. Samei thei, artificial intelligence tw ruina human being ta overtake sw puni twmei ta. Kummei ganv khou hei ni good human being, ravchaptatmei twmei tei kage nai sui dat pan zan de. Kazaeng thu hospital khou hei artificial intelligence ruina doctor swna operation sw thau puni. Artificial intelligence khou ruina gari thau kani the. Artificial intelligence khou ruina ram guay hei replace sw guang thau pui ganv khou, mi tuang artificial intelligence kasiamhmei maansei tei good human being ravchaptatmei hamhmei tu thei, that artificial intelligence can be a dangerous one. Mi kandih khou hei zaeng khou ruina ravchaptatmei khatni good human being ha demand kau khit khit khitmei zuk sw guang puni tau. Tau artificial intelligence zuk lungc guang ta pui ganv khou ne, mi aniu rui thaylou nimei the. Lungnuhmei, lungniammei, meic gaymei twmei ha artificial tuang zuk khou demand kau liang thau dat pun the. Example khang sa pui ganv khou, sei Maruti company rammei tei Toyota company khou gari kasiammei hei artificial intelligence lou ngam la twna tau mathangc khou mei duan dat khang, mathangc khou nut kum lei dat khang, mathangc khou kum dat khang, kum dat khang, kum dat khang duan dut dulou la twna tiki thu mei ta run sw nimei, control sw nimei maansei chang khat tu bam khang kage nai tu. Mei maansei chang tei lwmnuh rap tw pui ganv khou thu katuang factory tei business chap chana tan ni tuang. Kummei ki mei maansei tei lwmnuh mak rap pui nai thu, katuang consequence tei 100 times danger sw dat puni, kasi dat puni na, loss sw puni na. Kumtina lwmnuhmei twmei hei artificial zuk khou hei charin pui ram demand ram kau kau dat pun zan di si. Kazaeng thu lwmnuh makmei, meic gay makmei maansei tei ruina artificial intelligence ta piu tei dangerous ni sw chui, damage ni kau hian ni tuang nai tei na si. Heikummei zuk khou lungc guangmei ganv khou hei aniu maansei kasiammei ha ravchaptatmei, meic gaymei, meic kasiam nimei ram kasiam hei chumna na, lathuan devotion khou na raclou, ramkhay khou na raclou bam ta nuh tam the. Rigorous swna, suai makna, mi na tei hei tingkum kanei kasiam rap khou ravchaptatna meic gay pat rap khang de twnuh ram kasiam, kasiam pui ta the. Mei tei detailing, processes, system pat gu lana kasiam de, na kasiam e. Swmna na lamsam khou, khou ti palou guat tike, ai thu kumna raclou guat tike ne khan tu twnuh tawmei. Khuak, siak, bak. Mi na hei humble sw tha swmei, sw mak san. Mi na hei chakhwang thay ta thaymei, thay mak san. Kum kasiam gu kang di ti. Kum gut pui nai mei pat pan the. Mi kumlou ramna, asei IAS panimei, billionaire sa panimei ni, taw ta zay khou objective mathang mathang lou kei bammei ha, latrik chammei hei, number 2 khou, learning must be fun. It must be joyful learning, democratic learning. Maansei ti hei Ravguangc luluina kasiamlou timei tu ningting nai e. Ningting naimei maansei ti hei namphu sw tina khat chi nung tam. Guiluai kummei thu, mei hei makmei twmei thu, sei ruina kathamna kathauna lou rui nuh tu. Maansei tei thu namphu sw rap tei tei defense sw e na. Automatically defense sw e na. Kazaeng thu ningting nai tina ci. Ego nai bammei ningting rui de. Hei zaeng khou rui mi maansei ta thu learning hei kaniw rui neihlana latrik sa tei, wow, I want to learn, I want to read, tw nuh kha. Joyful learning ti sw tuang de. Tiki asei phou thu aniu kum the, latrik sa patmei nai tei pazi rap khang. Aniu tuang school, aniu tuang puipu guay hei aniu kasiamhlou e. Puipu guay ni, kamei kaniw guay latrik pa mak kham. Tingsei khou blanket pana kamei ta leng khou zip lwmna kana ta latrik pa dai. Ei puipu nunc thiak the aniu ne. Meic rammei western khou ta tei latrik pamei lam tu peyna gay. Latrik khat khat rui pamei how rap tei, what is that? Mei ti twmei latrik dui. Ai ni pa zauc ni cho, chamei tu library khou tabui khou latrik pamei culture rui peyna kaw na kapui kapu guay ha. Aniu kandih khou ruina kapui kapu latrik pamei culture khat si mak tu. Mei makmei guay tei kana ta pou tw rap timei tho. Kana guay ni pazi tw rap ni si. Kana tei latrik sa prap zip ni ra. School ta ro tarap tazi ra. Kum tina, aniu tuang whole ecosystem hoi, sammei tuang learning tuang si ecosystem hoi, swzi khang phaylou tuang ci. School ta tho tara khou, wow, I know I want to go. I can't wait to go to my school twna alau nuh e kapit nuh khang school kasiamhlou nuh mana. Mei nai tei na guay success sw pat puni ta tuang ci. Katuang school kata ni tuang, katuang uza tuang guangna pam ni tuang, katuang founder ta kamei guangna kahi ni tuang, katuang school campus khou guangna khou kazaeng gayna kapit rap twmei school kasiam patlou tuang. That is joyful learning. Lairik ta para, wow, what is that? I want to learn new thing. Oh, tabui nai bo twna alau nunc ka curiosity develop sw kasiam pat ni nai twmei ha. Meic guayna rui kakhanna kasiam khang the mi ha. Number two, kum mak san na guay ma swna success sw tuangmei na namphu thui bammei sa. Number three khou, lairik chammei ta bammei hei kalam thay the. By heart swna mark la khana mei aniu sw bammei. Sei puipu guay, aniu khou bam bammei guay gay thu mark la gay rap. Ana hei 98% phang the tei ruai bai luai tho hei the. Mei 98 phang bammei khou kummei ram phang sw twmei ta aniu chaklou dam kena. By heart na swlou ra mu dut, by heart swlou ra mu dut, mu dut guang ra ganv khou. Aniu taw e BSc, MSc luai la twna makhian ni kasiam thay mak, gari ni kasiam thay mak, sabon ni kasiam pat thay mak ta bammei a. By heart na swmei lairik ram cham cham tini. Kalam thay de lairik cham nimei a. Kala tu Ravguangc rui na damcloumei khou system thinking sa bam ta. Japanmei rui JCB kasiam bammei tabui e. Hydraulic lam thay twna dina. Aniu makhian sing kasiam bammei tabui e. Makhian khou mumei nai bammei ti tabui ta. Tithayloumei na aniu tu. Tithaymei ram tithay ti kum sw bo. By heart na ti sw tu. Kathuk ti tithay kai mak tuang si. Concept clarity, subject matter clarity ma e aniu lairik ram cham. Kum tina ram kasiam pat thay mak tuang the. Number three. Number four khou rui na career lam khou a. Taw hei step padeih sw bam e, tazei khou sada bam e. Kum tina kan sek sek tu kaniw pheng how lana kumna matang matang ta kum bammei ni nai the. Number one, career exploration. Exploration tw bammei hei, sei hei aniu na guay ta thuandau tabui sw ni bo, nang tabui sw ni bo, thanzauna thanzau tiu. Gay thu doctor, engineer, IAS, sibai, nurse, oja sa puni mei peng khou ti thanna ti, confuse ta rap. Mei kandih khou tu thousand option nai tuang, taanv nuhmei ta. Sei hei ai taanv na bammei NGO taanv ta si, aniu Ruangmei guay thaymei, oja nang taanv bammei kummei taanv dai, Tawbei ni, RBCC ni, RNBA ni, ataanv ta ni confuse de he taw a. NGO samei hei development professional de, professional de twmei sin thaymei na ni. Aniu tuang society hei thay makmei khou. Europe khou tabui taanv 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 bam gay bo, America khou tabui taanv taanv bo, Japan khou tabui taanv taanv bo, Delhi khou tabui, Mumbai khou tabui, India khou tabui. Ra dut dulou tio. Alau nunc kaniw rui kakhan ni ningmei kakhan lana kaniw taanv ni nimei taanv ta kandi o tu tu. Number one. Amei ti tu, mi kandih khou taanv nuhmei hei zu nai la twmei kaniw how e tu thei. Mpeyna ambitious sw thau bam di lau nunc guay ha. O, mei khou tu ai ni sw zauc ni. Lang khou tazei khou zauc khat kha ai thanlou e. Navy, merchant navy tuang captain salary thay dai. Ai na khat interaction thanlou tu. Thaymei 15 lakhs to 20 lakhs per month. Nani lwm dai, sa ki no, ai internet khou rui kathang parap. See, come and look at this. Reputed merchant navy company in the world, they are giving 20 lakhs per month for captain. Nangniw sw ni bo? If that is the case, I want to do that. Ganv thum tu thau ding ni. Merchant navy captain ai sw ni de. 20 lakh per month phang ding de tu. I want to do it. Pati chi. Kalam tei thay tu alau nunc khou sw nimei chwn pat puni na. Sw nimei chwn pat thau puni nai, karam thau puni tu tu. Tiki, alau nunc guay ta, taw hei high school khou bammei guay ta khat khat swna than kei ti tu, kaniw tabui sw khang cho twmei confuse tamei rui 90% dina aniu bam khou. Career exploration, number one. Career process khou. Number two khou, Howard Gardner rui samei kumna, maansei hei multiple intelligence theory khou ta, eight intelligence nai sa tu. Na maansei hei, ram khat, football kummei, sports kummei ta ni ti tu kinesthetic intelligence nai pi tai sa tu. Ai kaganv hei, kaganv sek la nu dai, kaganv, sa gei lang ti warning swlou pu de. Luai ti luai zai kai pan the. Kinesthetic intelligence makmei ta tei sports kahaw bam sini, ta de sai tei fail sw puni sa tu. Lat sa thay makmei tuang, lat sa thaymei tuang intelligence makmei mei ta tei, lat sa khang kasiamhlou ti fail sw pun di. Katuang intelligence, katuang talent kanei chanamei, katuang kahawmei le, mei kathumhmei chana ni tuang. Hei zaeng khou ruina, mei tuang guidance tei. Karana kalam aware sw nuh khang, sa taklou khang. Nang kum sw e tw thei nang khou kummei intelligence nai ti nai, nang kummei thei nang khou kummei intelligence nai ti nai twmei hei number two, career tuang process khou. Number three khou ruina, mentorship, mamei, counselling, professional nunc ta sw laki, alau nunc guay tei hei guide swlou khang. Talan khou UPSC exam tha nimei nai tw thei thu, class 4, 5 khou ruina mei nunc guay tei hei sw nuh e twna chaeng hei dinclou khang, confirm swlou khang kage nai. Padeihmei khou ruina mentorship. Mei na hei lan khou UPSC exam nimei na ti hei class 6, 7 khou rui thau lana graduate luai thei UPSC exam tha khang twna mentor sw e tw thei, graduate luai rap tha rap exam tha dok dok pat nimei so. Aniu tu khat sim guidance swlou mak, mentorship tiilou mak rap pa ganv khou, graduate luaina tha zauc khou tu ti tu sei nganv tha pang bam tuang sina. Billionaire sa pat makmei nimei zaeng khou rui the. Process by process, step by step. Na guay ta kumna nang sw ni nai, kumna nai, kumna nai, kumna nai twmei tei duan piang piang ku ra tei kaniw ku tang rap duak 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 kum success sw ta nimei ta. Kaluan chana khat sin duanlou mak rap pa ganv khou na guay ku tang rap suai rap, na guay ku tang rap suai rap rap gay tuang the. Hei zaeng khou ruina career tuang hei, first khou exploration, second khou guidance, third khou counselling, fourth khou ruina mentorship. Very important. Mei hei thuina swlou e tei aniu na guay hei meic sw kani de twmei hei. Objective number 4. Number 5 khou ruina skill. South Korea mei, Singapore mei, China mei, Japan mei dai thau bammei hei skill hei one of the key pillar. Kaniw ha skill ha. Kaniw rui taanv taanvmei tun tei taanv thay o tu tuang. Kana sei hei, aniu khou ruai ruai khang, guak ruai khang sa bammei ha. Meic rammei taimei nunc sei, sei na guak ruai ra guak ching khat ruai bam ti si. Ki aniu Ruangmei guay rey khou aniu pupouc ganv khou rui guak tu bammei tu guak kanei kathumhna taanv ruai bam. Skill kei na tu ram khat taanv thaymei, aeroplane kasiam thaymei, ram khat electric tuang kasiam thaymei, ram khat mobile repair sw thaymei, ram khat taanv thaymei samei kage nai tuang. Meic guay tei taanv thui pat ri tu thei sei ruai ruai khang chu ti tu, class 12 luai tha, ruai ruai khang tat khou tu thu, tabui zaeng khou rui master cham bam nina skill, diploma cham rap, skill nai rap tu taanv nuh de. Ruai sing tamru rek dai ruai ti tu crorepati sw nuang nuh de ke. Why he is wasting her time, his time? Skill. Gari thau khang samloumei tei namei ki gari thau thay changmei ta kage nai. Mi nai tei aniu zat ti dai thau puni. Kumna mi ha school khou ruina aniu samlou khang kage nai. Six mei khou ruina thukmei, aniu larik ramsam hei aniu tuang society khang relevant swmei, localize swmei larik sam khang kage nai. Sa hei ram chiuluan nam thumhmei hei sengdau dei thau khang kaphian makmei hei ram chiuluanmei khang, nam thumhmei khang, kagaeng rap rapmei, cha rap rap nimei, aniu zat ti khang cha nimei tei, aniu khou naimei resources, aniu khou naimei kandih tuang thiak kasiamhlou e tu tha, mi kandih hei kum dai thau rap kan de. Ganei aniu pri rana Norway khou ha, zingmei ganv hei taw ganv khou hei mpeyna gayna, tingzin khwang nei makhai kai tei zing kani the Norway khou. Tingsei khou lauthuan ganv padam ruina khwang ruh khat thu rui ganv dat ni tuang thuan. Zing dak hei mpeyna gay tuang. Tau ti khwang thumh, sei tingzin khwang thumh khou rui zing lana lauthuan khwang ruh khat rui ganv padat khang ti tu zing dak hei mpeyna tuang ding he. Alau nunc school ta bammei zing kathamna ta bam nunc he. Office tanna guang damei zingna guang tu tan the kaniw. Khat bia thu ruina gaanvmei sai ti tu khwang ruh khat khou rui ganv ni tu baro, khwang khat khwang nei, khwang thumhmei lauthuan khwang thumh makhai rui khwang padeihna tina gaanvmei dak phangmei. Norway khou taw tingsei khou. Summer khou kai di ding the. Ai Europe kaimei tei summer khou the. Germany kaniw, meanwhile, Switzerland kaniw ha, zingbangc khwang ruh ganv kaw na san di si. Khou ai tu zingbangc khwang ruh kai ti zing, zing chi hak ding the. Khwang chanei kai ti zing thena. Meic rammei tu khwang ruh kai si ganv bam da san di si. Climate, weather, sunlight, zingmei, Tamenglong ha, best in the world. Atuang experience khou. Zingmei ni, zingmei dak kaganv chana nai, ganv damei ni almost equal to the dark. Aniu khou lai namei ha. Chu tini gun kai chang ma. Cheng tini Delhi kumna cheng ma. Ravdam khou Europe mei nunc rui la ni e na la kadai ngam makmei. Ravguangc tuang kaipat gay liangmei hei. Aniu khou weather, climate tiilou bam tuang thi. Hei zaeng khou ruina Europe ta ni, America ta ni bammei kabah ma ai thu tuang ai rui sa nimei tuang. Sei ta zei khou relevant education, localized education tu bammei khou aniu kandih tuang ram gay tei kathay pat khou tu pala si. Aniu kandih tuang khou Ravguangc ruina tiiloumei tuang karam gay kathuk tei kathay pat khou pala. Mi nai ta Europemei kumcna sei Tamenglong daic thaulou rap pi nai. Europe khang zung bam gay pun di, Europe tu daic thau lang tina di, zingmei zauc tiu, lou thuan. Khwang ruh khat khou ganv pa, zing tingzin khwang thungc khou zing twmei kandih khou tu meic bam gay nimei kandih tina a. Gun kai ti, meter khat kanei gun kai phuatlana car sin thau tu nuh mak, tu bammei kandih khou. Bam gaypui kandih zat ha, bam gay zatmei kandih hamei na kariu. Maansei na rui na ningting lang gay lang tina dina. Tiki aniu kandih khou tu, ram guayna tu gay ngam thi, ting sa ti, khat si ganv ma ting rulou tuang aniu. Maansei na ti ti gay makmei. Ram maimei guay tu gay tut the aniu kandih khou. Hei zaeng rui na, aniu nac nunc ta lairik ramcham ha, mi tuang gaymei thuk tei. Lairik khou hyloumei guay tei, aniu kandih khou kaina rungtang, rungtangna relate ti swlou pla chi, lairik ramcham ta. Kummei thei, kakandih kasiam nimei na pat puni pla. Tiki, mei tei aniu tu khat sin sa bahap talou mana, aniu khou nai bammei gaymei guay tei tina realize swlou ma, connect ti swlou ti makmei thu. Delhi tat khang, Mumbai tat khang, America tat khang na sw bam gay tuang thi. Khat sin gay makmei kandih tu tat bam gay tuang thi. Gay liangmei kandih ta kalouna. Hei zaeng khou rui na guay kasiammei twmei hei, kakandih kasiam du ni e tui tha. Lairik khou hylou bammei lam guay tei, kakandih lam tei relate swna chamlou khou nai. Kummei thei, kaniw daic thau pwkhou, kakandih tuang gay makmei guay tei kasiam twn, kasiam twnna, kakandih tei lungc gaymei kandih kasiamlou puni tw tuang si. Kumna mi kumna kasiam ngammei oja hei, train sw khang kage nai. Kasiam khang kage nai, twmei objective chanei hei lou bam tuang the, kun ni thei. Tau aram khou mi bam kahak kahuay tazei school thau pun e. Ladou, aniu tuang speaker rui ni sa khat tu kan e. Sana bammei guay hei, taanc patna bam tuang the. Taanc pat khou tui thei, arammei puipu guay na guay thou guang tu. Arana rui kasiam khang mak khe. Sa bammei lam tei taanc guang tang khang, oja guay le, puipu guay le, meic guayna kariu laki kasiam khang the, tu tuang the ai sa nimei a. Ai tu salouna RBCC khou taanna, taanna, ta dat kani de. Kamei ki, saloumei tuang latna kasiam nimei thiak hei, mi luan kasiam nina ding e, twmei ta. Aniu puipu guay kariuna, guang kasiam khang the, tu tuang the ai salou nimei. Hamhmei ge thei, za dim guang ni guangna sang de, kamei kala do, aniu speaker samei de peyna chum the. Kamei rui latrine ni guang kasiam de, kamei rui principal ni guang sw de, bam ti tu nu tom. Ki, salou bammei tuang philosophy ta, guang tang khang, katuang katuang thou taanc khou. Ai ni ai ngammei sw ro khou. Twmei thei pat pan the. Kana ai peyna neihla bam tuang e, sei ram. ZBCC tuang Christian Centre khou sw thau pui ganv khou hei, ram dui gayluangmei rui. Men Society nunc patla twna, kaiphun thualou the. Ram khang chiuluanmei Men Society guay, Pastor Deacon guay guangna, plaster swlou bam the, flooring. Ram chiuluanmei guay rui na, liamloumei guay twmei baihmei khang tii dat rui thu aniu swlou bam thena sa bammei tu e. Peyna neihla bam tuang the. Meic kumcna kathau kathau kamei kamei ngammei tei taanc e tui thu ngana kasiam pat pan the. Ana meic thiak hei, tazeina sw nai, tent makers ni sw khou, UBS ni sw khou, school baihmei ni sw khou, ai rui karian nimei tei. Na kasiam de tau sa bammei. Kumna mei na guay hei, Ruangmei na, Zeliangrongmei na hei, Americamei na le baih mak ge tu tuang. Ravguangc tuang charynmei ngamv tei mi na guay khou ni nai e. Mei tei realize ti sw khou tui thei, tau sa keymei guay thu aniu sw bin ta the. Sw e tui thei, example khang, Azim Premji hei, ai sa tow tan tan bam tuang the. Syan naimei pu the, meic gay kamei a. Kum tina, kamei rui na khalou khang lungcsi rui namei guay tii patmei ha, 2,40,000 crore. Syan e, crore lakh nei ching dek dei kakai tuang pocket money khou rui tii patlou lana, mei tu rui na endowment fund sw la twna, tingkum khou crore chingchui, chingchui hianna la patna tau hei, syan chai keyna kha bam thi chi. Asei aniu Ruangmei pang, Zeliangrongmei pang khou, kamei kummei khatna chap pat kha, ram United Council chiuluan khou ha, Azim Premji kummei khat chap pat kha, ram chiuluan nam thumhmei guay hei, tingkum ringu, ngana guay ta ai sponsor swlou pan the, mi khang tei 50,000 crore ai kai pat the twlou rou kha la luai tine. Meic kummei realize sw khang ta charynpui ngamv aniu khou Ravguangc rui aniu na khou ni tiilou bam de. Realize sw mak bammei ha, na taram kasiam tei, kasiam twn ti makna re. Tu tuang the ai sa nimei a. School ni, puipu nunc guay ni, church ni. Na kasiammei twn tei focus sw khang nai di e. Aniu hei baihmei khang rana, church ni, church building kasiam khang rana, sofa duan khang rana, sound system lu khang rana, sw bammei tei suai di e. Na khou pat kei re khou na khou. Na tei meic gaymei. ngam sinmei, ravchaptatmei sa parap the. Kandih ta thui kata dik dik dikna gaymei kandih, Ravguangc guangcdic, Finlandmei kumna happiest country in the world. Aniu ni kasw nuh de twmei ta. Sa saengmei the tiki, ai meic guayna khou katiulou nimei guay the, meic guayna ru khou Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw kan diu tho.